mulu tupet tong na marhulit lauma na hinulit tu jalonon asa donon na ma tuhamuna raja ni ula namin asa binangan tarabunga may paridian ni leang horas maraja ina matalo suksongoni mahami anak kumuna mga leang muna diria muna naksongoni mas si benon di tangan dilas ni roha doho di balgan ni roha muna di batu pahamudo riado hamu jalan dilihat kamu do tuhami ringgi sitio suara marmare-mare di baik kamu dia ke pencarian dia ke pangabahan naksongoni mapanggabia parhorasan disikat ni nanilia munai asal digabe ni naniula sinurna pinahan tutiona mual tahu muna tujuluan no dihamu saluhu na pamurun nami matutu ia tu dolok kamu tu dapotan naik natio ia tu turuk kamu dapotan apa gana lomak asa sahur-sahuran nami masuk ni dokon ina tua asa bagon yang namar halto liagata di robian horas mahami nama calo hula muna tugan dana madi hamuna saluhu na pamuruan naik nama ngale asa tinahomay tio binatu panuatan amak pada nami padamang masih tio los padumu dohot tu asahatan naung di batu busara holong na marsya holongan di ma dilai kudo ibotokku takas nak kining naung taururun tu bagas joro ni tu hatta di na mangalap pasu pardongan saripeon marhiti na pasona jala di son di gora hamur hamul muna songon nama kalason di naung hok ripe lain namion atong tang yang nami kerja ni mang boru na boru dia musalhuna sisada hasuhuton anggia matujolo anon marhite ulanon di dabere batama di hawaka hayusuhon hahipason nang gajang niubur asanggia tujolo anon setong dilihat di batasa dan roha atong marsa dari roha mu dirak mangulo muna nang dia kaulolas ni roha petu akatik direng roh dia waang baru nami song ni manang dileku nang ibotokku lae ito di son rodo hami akatulang muna songon nama kalason iman ang hori pahamu jalan ang ojak sada rumah tangga na baru ang giyak ma tang yang nami tu debata di nang ojak hamu mamukka rumah tangga ang giyak ma di pasu rebatama par rumah tangga mura le ang giyak ma rumah tangga si tua si bolas ni roha di tonga-tonga ni marga si anipar di tonga-tonga ni salukna akka hula-hulam maritai malahe dilas ni roha nami manang nasongod dia bedalan ditang yang nami pitta nami tu bata anggia mari pasu par rumah tamanggom muna di hagaweon di situ buni anak di situ ni buni boru tuak katiki dan engrok mari tayo makamang boru dilas ni roha nami manang songod dia benong dalan ni meme nami tulay nami do iboto nami napos roha nami mamitta tomat tare bata anggo pakorhon na dia kapasu na gudang jalo mumay tuak katiki dan engrok mari tayo mang boru na boru akalayak ka ito manang sungod dia be dalan ni marmeme tulay nami do iboto nami las maruhan ibadan las maruhan ito di muna amang batara guru ni namalo guru ni mandapotan naing marsaka mahami naing marmeme tu lay nami do iboto nami asa songon didok di tua asa siajur inda mula-mula tu siajur mula topa bedamang maju di hami kodang mula-mula las pada urang ma tu kodang sopa-sopa manoba ulang nami baik damang ma godang na hobbar tu si Behind
marsog ba tuhami mardongan hebeng atong tangyang nami tuli bata akabang boru na boru marhitin ang pinasa muna tuhami ang iya magabi na nula muna sinur pa para muna say marmutik ma akapacalongan na lao putigom muna laun tutiyo na mual na lao inuman muna atong jagar madahorong sa koridor nito tua asa bagok mana marharto dulu na marrobian asa horas mami dulu na madjalo marsikap marihamu amang boru nami na mangalian Matutu. duduk ni mang boru nang marsakak mahami nang marmeme tu bere nami do iboto nami manang sungod dia besong ketakunak yang boru dalan ni meme nami ang giyak meme nauli meme nadinggan lao tu pahon ya mata ribata tuak katik kinereng amang banget pada nami asa songong nedok nito tua asa tanolia mena tuan di simare meme wedang madihami godang lihat las baru orang ma tu godang meme Oleh
bata tujuh luanon leleng mau mangulu saat menang horas saat menang tu panggabian Mati tutulang. amang batara guru binatu pangwatan bedalang madi habis tio las baru ma tu asahatan Kita
doha kabari bamu buru nami molo songo dia baro nami kurang tor pami las ni roh nami ima dinalah majalo do tuhor sinamu ni buru nami nagodangi sekalian lah maulau ada meita amang baru na berju majalo do lah mangalean ada na bertuji ima doha nami amang baru di pertikianon rak dohami do hulo nami huwa kami do boras seperti todi anggia menutu marhitei sondoknya karena tua asa firma poki baul-baul potolongan firma tu dunia musaluna dulu ma nang pangomongan ibu do dia sak nami Pande nami moliate siajur mula-mula siajur mula topabar mula no limar mula dan enggan asa asiro amat tara bartua dewata pedamang maja godang mula-mulai sosako jadi balia dak sudah dinauhum nak sosi mainon ni tangan nasusa dia jadi songoni manon tulang na tulang molo tung rohami ya anak gomuna mano bahamu manang pangalian basa basi dua na tonggi otik sosa dia bei tung las marohani badan ro las marohani todi ya
songoni be na boy terpatu pahami maradupok kamu hula-hula nami pasitua natonggi muna tung debata jauh bama anggona manggohi pasu-pasuna sidok boti mahami pula rohamuna marsopa tong mardohak gebeng asa anggia mari tangan kami kerajaan mangboru jumpang najana lakam muna dapot dan dua di suak songoni akan napi narsita muna asa pinati bahujur di juru tabian tu dia hamu selalu nak kerajaan mangboru nami si bangalaka itu si dapot parsaulian di songoni kerajaan mangboru takaste ima boru nami nangela nami asa rohami somar meme boru nakila nami asa anggia marpidit tamatara bartua rebata marmeme anak marmeme boru ima ela nami nang boru nami asa rohami madapaton abang pandai nami baik bazo kodang marmeme asa berlia para orang asa berlia perkawian dia ela nami do boru nami marmeme anak marmeme boru baik baik
dia tutu marhide tangiang nami doh marmeme boy mapasaton nami hasatani hama pasaton hasatani oh jadi mamang boro di balik itu kalau betul di parabat doy paratapan pada bang mati studio las pada buma tuh hasatan. Sok-sok nima, nang di boru nami, nang di hela nami di bakasatikyon. Hidok na tua-tua, asa tio ay dimual, tio ay di sumur, tahwa mutu ka arinayot. Asirohan itu hanatong, bange-bange ni pining pihak di pinggir pasu. Sono tau ni, tubuh anak mahuto boru, anak buah baju. Rolo, sa solu sa tuotean, upasa tami, deket si tio-tio suara, saya parhoras bangkai biama. Horas, tatalang. Zala taliam madeke saur tua mangberuta. Silakota ni langsung deke saur. Asasida marbagion Roma tulangmu parhusib doho sinaga mabot deke sitio-tio doho si medururur. Sayang giat mamudururur akapat camota doho hajol matu hamoto akarina mei ate tuk songonope. Ibu kami deke sitio uli maruhani badamu songonima naktot dimu. Sahulu, sahatu botean, bahasa tami dek kesitio, sama Tuhanmu napang gabia parhorasan, tajalang, amin. Salah kita. Jadi dohoton huliak kai mati kitu tulang kami si hobing si calo titi marako. Nama pasu-pasu parboga sok kamu siap bagas joroi. Siang dia mah rumah tangga nadengka, rumah tangga sitiro kamu tujulanon. Asa si buah las niro amamu, si buah tua habu tujulanon. Tuk sono pedeke nama mok deke sinum natio. Tu tio nama pacari amu tujulanon. Asa tu mak mong hama amu tujulanon. Asa si titik masih opa golang-golang parahuna. Tunggu tik sosadi no pa satami deke sotikion. Saya gurang mah dihamu pinasuna. Boti mah. Tajalang. Jadi dohoton Jama burung deke si muduru duro aku ni ulang si godang rapuo muduru durana doho boru di hamu hato hamu nadili litia
Holan santo roha sutut mauliate ama. Nama kaholong ihami. Lumobi badi hita na mardonga tumu nak songoni badi boru nami. Sotu pitor mulak kamu kaito na boru. Pete hamu ulos siak kula hulata. Gudang. Songona bagi yang jok. Selai. Oke. Estimis patulu hali jo patulu hali. Asa tubu golu. Patulu hali. Gaya jalan horas. Jadi dah hoton